Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasarigan, kudian kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Hinian mga notisya nga nahikayan Este News, Webes, Hulyo 25. Mga laray uluhan, ito naton mga sumat, mga kasuhin dengue, diniha Eastern Samar, insigila nga nahitaas. Election parahin mga kongresista, hinbag o nga nahimo nga mga distrito in mahinanayon hiton Oktubre. Ngan balaod nun nga maghahatag hin ayuda o compensation nga hiton mga pobre ngan waray trabaho nga mga ginang may bahay, in igin salawad hak kamarabaha. Mga kaso hin dengue din ha probinsya iton Eastern Samar, inaabot na yan na hin 1012. Ngan may ada posibilidad hin pagdeklarar hin sa nga state of calamity darahini. Report ni Hazel Leoneta. Hangin buhat nga Provincial Health Board meeting yan ang Hulyo 25, 2019, kundin iniin pinangunahan ni Governor Ben P. Verdoni, ginlaygay ni Provincial Health Officer Dr. Marian Isiderio ang total ito na report nga kason dengue. Sumala iya, ang Provincial Eastern Samar in Mayada na total hin 1012 nga suspected dengue cases, tinikangan na ni Nero nga da Hulyo 23, 2019. Subay pa, inabot na 257 ang na-report, hanaglabay nga tulo ka simana. Siyam naman ang na-report nga namatay, kundi upat inti kang hagiwan. Nang tag-usa naman Haborongan, Hernani, General MacArthur, Taft ng Kinapundan. Ini nga kaso yan na, in mamanhataasin 42%, hanaglabay nga tuig 2018. Ura-ura nga apektado hini, in ang syudadhan Borongan nga may ada 185 nga kaso. Nasunod ang Giwan nga may ada 139, Taft nga may ada 74, 70 naman ha may dulong, ngan 64 ha munisipalidad han San Julian. Sumala pa iya, 22 direhiton 23 nga munisipalidad, ngan 295 direhiton 597 nga mga barangay, ang naghatagin report. Pito ha iray na aadayan na epidemic threshold, ha naglabay nga upat ka simana. Ininan Balangkayan, Syudadhan Borongan, Lawaan, Maydulong, San Julian, Sulat ngan Taft. Upat naman ay naadayan ha alert threshold, iniinan munisipalidad han Balanghiga, Hiporlos, Llorente ngan San Policarpo. Ang munisipalidad naman han Taft, inagdeklara na hin state of calamity ha naglabay nga Hulyo 22. Nga napagbubuhaton nga meeting han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, inangay ka 26 San Hulyo, in pag-irestoryahan ang pagdeklarahan state of calamity para ang dengue habugos nga Provincial Eastern Samar. And pagkalawan ito ang PDRMC kung council kung warrant na ba ang mag-declare in state of calamity. So bukas, magkakamay na rin discussion about itong data, magkamay rin report itong DOH, kung pera na itong ating mga dengue cases nga subay ang report kanina, ada na yung epidemic stage, and magdidesisyon ng PDRMC kung ini nga data nga irregular report bukas in na-warrant na magkamay ada in state of calamity. Tikang din ang agenda para itong probinsya itong Sinarangan Samar, dida inihan ginbuhat nga Provincial Development Council meeting kangina. Report ni Grace Enahe. Provincial Development Council meeting iginbuhat ta PGO Conference Hall Hulyo 25, 2019 nga pinangunahan ni Eastern Samar Provincial Governor Honorable Ben P. Verdone. 35 nga mga municipal mayor ang gitawag para magatitiro kan magkaurusa. Gintikangan na nera diskusyon pinaagihan paghirhimang raw, hiton mga butang nga dapat i-implementar ngan mga problema nga iran obserbahan, sugad ang paghahatag hindoon pahiyon ng hiton health sector. Usagihap nga iratagan ng prioridad iton edukasyon, nga napagpapakusugpahan pahiyon Cafe Abunda, hanira mga plano nga gusto mahimo anila hingyap ang pagburublig ng pagkaurusahan nga tanan. Dako gihap ang pasalamat ni Governor Ben Iverdone, han suportahan mga tagsa-tagsa nga mayor nga naghatagan era oras para magburublig han madagmig nga progreso ton Eastern Samar. Tikang dinhin syudad han Borongan, Grace Inahe, Eastern Samar. Office of Civil Defense nagbuhat iton iri ka napulo nga Regional Rescue Jamboree nga ginsalinurog ha University of the Eastern Philippine Campus, Katarman, Northern Samar. Nga ginpartisipara naman hin mag-iriba nga rescue unit habugos nga Eastern Visayas. Nga Regional Rescue Jamboree ginbuhat iton mag-iriba nga buruhaton sugad iton tree planting,
roof rescue, urban search and rescue, water rescue, air-to-ground and air-to-sea rescue, leadership training, and damo pa nga iba. Nakabantay naman iton mga kasundaluhan ngan kapulisan para siguridad hiton lugar nga gimbubuhatan hiton Rescue Jamboree. Nagtikang iton Regional Rescue Jamboree 2019 han Hulyo 21, 2019 ngan mahuhuman hit Hulyo 26, 2019. Tikang din syudad hiton Borongan. Mark Ronanting, Eastern Samar News Service. Patay naman nino sa nga lalakihan umato inihan mga otoridad. Subayhan report an armado nga lalaki inagsasamo kagabi dito inihan may barangay 1 Bungtuhan Taft waray bumali sanglit ginpusil han pulis. Report ni Bebelin Padrique. Patayan usa nga lalaki mahuman umatuhan mga kapulisan habungtuhan Taft Eastern Samar alas 10:05 han gabi Hunyo 24, 2019. Nakilala nga Hereste Cebuano Simbalya, 27 anyos, sawangan waray anak, ang nagwala ha barangay 1, Bungtuhan Taft, nga may adadara nga sundang ngan halaba nga armas, kundiin nasingkaw sahan. Subayhan spot report, rumisponde nga nagpakilala ang mga kapulisan para mapugnan ngan suko an iya daradara nga sundang ngan armas. Pisan pa kamo mga pulis, papatunayan ta kamo. Ininigin kuruon ni Simbalya habot nga haning kwentro ngan kundiin pinusil ni PSSG Dukong. Igindara naman ang samaran nga Hereste Simbalya ha Taft District Hospital pero gindeklara ni Dr. Mary Jane Valverde nga dead on arrival. Tikang didiya syudadhan Borongan, Bibilin Padrique, Stern Summer News Service. Ginaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board han Rehiyon 8 ang 20 pesos nga aumento hiton minimum wage. Report ni Mario Demetrio. Ginanunsyoan Dole Regional Office 8 nga ginaprubahan na Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang umintuan minimum wage sa Eastern Visayas. Tika nga 305 in maging 325 na ang minimum wage. 20 pesos ang uminto. Magiging epektibo ini pagkatapos ang 15 dias publication han wage order. Sumala kang Direktor Yaya A. Sinte, ito But BTEC is another 10 pesos for the next 6 months. So total is 315. And then the second tranche is 10. And the total at the end of the implementation, total is 325 already. Ang retail service natin in workers, employing 11 workers and above, we are now giving them 315 from 305. And then later on, after 6 months, may additional of 10 pesos. So that means 325. ang dating at 305 na agriculture, kapit industry in 325 na. Itong may da na pulong at trabahador pahabubo in 395, samtang itong may da naman unsing at trabahador pataas in 395 liwat. Tikang didiyan syudad ng Borongan, Mario Demetrio, Eastern Summer News Service. Igin anunsyohan Commission on Elections nga bubuhaton iton siyahan nga piniliay para hin mga congressional representatives dituhin bag-o nga ginhimo nga mga distrito ha South Cotabato ngan Southern Leyte. Yan ang ini nga Oktubre 26. Subay hiton Resolution 110551 iton unang nga regular nga piniliay in bubuhaton para hiton mga representante hiton siyahan ngan ikaduha nga distrito hiton Southern Leyte ngan siyahan ngan ikatulo nga distrito hiton South Cotabato. Sumala hiton COMELEC waray iniidungan niyan han nakalabay nga piniliay han Mayo dara kay ka-aprobahi pala ni President Duterte han mga balaod. Iton RA 11198 inagtuto nga hiton Southern Leyte nga dahin duha nga mga distrito samtang din hiton RA 11248 ginhimo nga ikatulo nga distrito ang General Santos City bulag na hiton South Cotabato. Nagsiring ang komisyon nga iton pagsasalawa din certificates of candidacy inti kang hiton Agosto 26 nga da hiton 28. Magpapadayon iton mga sumat kataliwan lahin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News,
mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Hadto anay, damo ang isda ang mga salog ug kadagatan. Malugsong kala ang mga sapa, makakapanikop ka na hin mga urang. Makadto kala ang mga kabakudlan, makakapanmurot ka na hin mga sihi, mga puruton, nga makakalibre hin panurasura ani mo pamilya. Yana, kay ano, nga nasugad hini kung kita mag-uurusa ng pag-ataman han aton kalibungan. Sanglit, nasiring ako haiyo, ayaw ka mo kabaraka, may tungod, hanusa hini nga mga bukad. Kung gipapanaptunan han Dios ang mga banwa hakapatagan, nga buhi yana, ngan pagkabuwas, sinusunog, hahudno, kamo pa indiri. Pagkaguti ay han iyo pagtuo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Diri daw nahuhulop ni Vice President Leni Robredo didahan kaso nga sedition nga iginsalawad kontra haiya ngan pira nga mga taga-oposisyon. Sumalakan Attorney Barry Gutierrez, abogado hiton Vice Presidente, bisan kun waray pahiram makakarawatin opisyal nga kopyahan reklamo atubangon ni Robredo ini nga himuhimula nga akusasyon kontra haiya. Mahinunumduman nga nagsalawad ang CID jihen reklamo nga nag-aakusar kan Robredo upod hira Senator Leila de Lima, Risa Ontiveros, Antonio Trillanes, Bam Aquino, mga obispo ngan kapadian, mga abogado ngan iba pa nga mga taga-oposisyon han ira partisipasyon didahan tinatawag nga Project Sodoma. Usa daw ini nga plano hin pagpapatalsikan President Duterte. Ankeha in base an affidavit ni Jumel Advincula alias Bicoy. Mahinunumduman nga unag ginakusar ni Bicoy ang pamilya ni President Duterte nga may ada koneksyon nga dahito negosyo hin illegal nga droga dinhi ha Pilipinas. Ang Department of Justice nagsari nga magpapadara na hirahin mga subpoena kan Robredo nga 35 pa nga respondents dida hiton kaso. Sa nga subgroup iton Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kun BIFF, nagsaring estolas nga kinitahan irang mga tropa ang mga target. Namatay didahan airstrike Himisba Masla usa nga senior citizen samtang ani asawa ngan 5 anyos andad nga apo inasamad. An ira balay dito ha kabasalan pikit in naigo hin bomba. Iimbestigara naman hiton militar ang nasabi nga insidente. Subayan intelligence reportan militar ang grupo inakatalaan kunta nga makipagkita hin mga langyawanon nga terorista. Usa naman nga kaapihan mga terorista inamatay didahan engkwentro nga napagkayana binubuhat pa iton militar iton ground clearing operation. Utro nga ginsalawad ni Albay Congressman Joey Salceda in Balaudnon nga maghahatagin ayuda nga dahiton mga pobre, waray trabaho ngan full-time nga mga ginang may bahay. Iton House Bill 80 inaada na hiton Committee on Women and Gender Equality. Naghihingita ini nga makahatag hin 2,000 pesos kada bulan nga dahiton mga kwalipikado nga ginang may bahay. Sumalakan Salceda kinahanglan nga irekognisar na hiton estado iton trabaho hiton mga asawa ngan mga nanay di dahiton iram mga balay. Base iton statistics, 29.5 milyon o 40% hiton populasyon hiton Pilipinas in waray trabaho, 67% hiniin mga kababayenan. Pero ini nga ayuda in mayada mga kondisyon, kinahanglan nga naka-enroll iton mga anak ngan regular nga nasulod da eskwelahan, maura pang gawi ngan kinahanglan ma-attender iton pamilya hin regular nga meeting ha mga barangay. Iton kanan DSWD National Household Targeting System for Poverty Reduction Database iton gagamiton para matudlok iton mga benepisyaryo hini nga programa. Kataliban hin usa ka tuig iton DSWD ngan mga LGUs in magtatakda na hin mekanismo para hiton ikinatuig nga updating.
Una nga iginsalawad ni Salceda ang balaod noon didahan ika-17 nga kongreso pero nabinbinla ini didahan komitiba. Ngan para projectiles in inabot hinataas nga 430 kilometros pero subayan analysis ito ng Estados Unidos posible mas harayo pa ang lasikan usa. Ang mga missiles imposible nga iginlunsad di kang hin transporter erector launcher. Ginaanalisarya na hiton South Korean ngan US intelligence ang mga detalye ngan motibo han North Korea. Mahugot naman nga ginbabantayan niya na iton mga gios iton North Korea para hin posible nga pareho pa nga mga pitad. Binubuhat yan na hiton North Korea iton ira ikinatuig nga summer military exercise. Padayon naman nga nahataas iton mga kaso hindi. Inian mga notisya nga nahikayan Este News, amo inihiiden maupay nga oras. Salamat tayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Sanglit, nasiring ako haiyo, ayaw ka mo kabaraka, may tungod han pagkaon, ngan pag-inom.